Oke selamat datang di channel saya kali ini saya akan membuatkan video tentang e-wallet ya kali ini tidak membahas tentang ojek online dan kurir kali ini saya akan membahas tentang e-wallet ya yaitu tentang aplikasi OVO ya masih tentang aplikasi OVO oh yang belum bergabung silahkan tekan tombol subscribe nya yang sudah bergabung saya ucapkan banyak terima kasih dan jangan lupa like dan komennya serta tekan tombol loncengnya oke okay? kali ini saya akan membahas tentang e-wallet ya e-wallet itu ada beberapa pilihan ada karena ada GoPay ada link aja ya, kali ini saya akan membahas tentang aplikasi OVO. Oke, langsung aja kita buka di aplikasi OVO. Sesuai judulnya, saya akan membuatkan video cara isi saldo ya, isi saldo di aplikasi OVO ya, melalui M banking ya, karena saya akan mengisi saldo lewat M banking yaitu MBCA ya, melalui BCA ya, apa itu? Banking M Banking BCA nah, itu aja omongnya ngelih kalau ini MBCA mau MBCA MBCA M Banking BCA nah, itu oke langsung aja uh, ke aplikasinya itu ya, di di atasnya ada berbagai ada top up transfer tarik tunai histori kita pilih top up ya di sini ya uh, di sini kita pilih top up cara isi saldo uh, di aplikasi di aplikasi OVO ya. Ada beberapa pilihan. Saya akan memberikan gambaran aja. Ini cara top up ya. Nah, kita pilih top up. Kalau mau isi saldo di aplikasi OVO ya. Silahkan pilih top up. Terus di sini ada beberapa pilihan. Ada tulisan metode top up. Nah, ini ada beberapa pilihan. Ada e, bisa isi lewat IndoMaret, bisa isi lewat kredit atau kredit atau apa aja. Nah, kita contoh aja untuk di IndoMaret ya. Kita isi 10.000 ribu terus ada biaya admin 1.500 kalau di Indomaret ya ada tampilannya seperti ini eh, di sini ada langkahnya sampaikan kepada kasir Indomaret nah, kita tunjukkan ini ke kasir terus pembayarannya 11.500 terus, terus kita bayar ya hmm, itu ada biaya 1.500 kalau di isi di Indomaret ya oke eh, saya kasih contoh lagi 20.000 coba 20.000 Nah, sama aja ya 21.500 bayarnya jadi ada biaya admin 1.500 kalau melalui Indomaret oke okay. uh, selanjutnya kalau uh, saya akan kasih untuk pembayaran lainnya ya ini ada kartu debit kalau kartu debit itu silahkan kalau punya kartu debit terus ATM ATM nah, ini untuk ATM ada uh, langkah lainnya seperti ini ada banyak pilihan ya untuk ATM bank FTA, banknya ini ada MBCA terus apa aja ya ini MBCA ini masukkan kartu ATM terus pilih menu transaksi lainnya terus transfer pilih menu rekening BCA virtual account ya terus masukkan 39358 itu kode dari BCA ya terus diikuti dengan nomor kita ya yang terdaftar di aplikasi OVO ini 08 berapa itu? Oke, kalau untuk di ATM itu um, minimum top, minimum top up 20.000 ya, 20.000 kalau terus a, biaya adminnya 1.000 ya. Jadi kalau di ATM itu um, minimal nah kalau BNI beda lagi ya, ini ada kode untuk banknya 8740 diikuti oleh nomor kita yang terdaftar di aplikasi OVO ya. Ter, uh, kita ikuti aja langkah-langkahnya, uh, kalau di BCA 39358, terus diikuti dengan kode nomor yang kita uh, daftarkan, ya. Maksudnya, kita yang sudah terdaftar di aplikasi UFO, ya. Uh, terus, kalau <tuh> ini untuk ATM, ya ATM jadi ada langkah-langkahnya. Terus, kita pakai internet mobile banking, ya. Nah, bawahnya ATM itu ada internet mobile banking. Ini cara isi saldo. Lewat mobile banking ya, jadi lewat HP sendiri. Maksudnya kita kalau mobile banking itu isinya lewat HP sendiri ya. Jadi nggak usah ke ATM. Uh, kalau tadi kan nggak ATM, kalau ini mobile banking itu lewat HP. Jadi udah uh, udah bisa dikirim lewat HP kita sendiri ya. Seperti ini contohnya, uh, kalau PMBCA itu login ke MBCA, terus menu transfer, terus pilih BCA virtual account. Hampir sama dengan ATM ya eh uh, masukkan 39358 terus masukkan nomor yang terdaftar di aplikasi OVO seperti ini 39358 terus diikuti nomor kita 081 berapa itu untuk minimum di M banking itu 10.000 ya untuk minimal jadi kalau ATM kan tadi 20.000 kalau di M banking itu 10.000 terus biaya admin hampir uh, biaya admin 1.000 sama aja oke okay, kalau Grab ini Grab sampai eh, Grab kita lihat aja lah langkah kalahnya dalam perjalanan Mitra. Kita tahu kita jadi dengan driver ya. Kita eh, isi saldo lewat melalui driver dari Grab ya. Itu bisa juga melalui grab melalui Grab. Ini kita tinggal pas kita pesen ojek online biasanya gitu. Terus dari Tokopedia juga hampir sama ini. Uh, top up tagian di top up OVO terus minimal lewat terus beli bayar terus minimum untuk di Tokopedia itu 50.000 ya terus biaya adminnya ini ada berapa ada 1000 semua ya hampir 1000 semua untuk biaya adminnya untuk di OVO itu 5 eh, untuk di Tokopedia itu 50.000 untuk terendah maksudnya paling minimal minimum untuk pembayarannya. Terus ini ada untuk mercen ya. Mercen harus perlu ada ini. Contohnya Mercen Mitra OVO ya. Jadi ada banyak pilihan. Kali ini saya akan membuatkan video cara isi saldo ya melalui MBCA ya, MBCA. Langsung nah, aja tekan. Kita lihat di OVO dulu. Di OVO isi saldo, eh, isi saldo. Nominal saldo ada 296. Nanti saya isi menjadi hmm, Uh, saya isi 10 ribu ya, biar jadi 300, 300 lebih lah, oke. Okay. Nah ini, kalau di mobil banking, mobil banking seperti ini, login, MPCA, terus transfer, terus ini ada problem yang banyak, terus diikuti, oke okay, langsung aja ya, saya berikan contohnya cara isi saldo lewat M banking ya, M banking BCA ya, cara isi saldo UFO melalui M Banking BCA karena saya punyanya BCA ya. Oke di aplikasi BCA mobil ya seperti ini contohnya dari teman-teman punya udah tahu ya yang punya M BCA tampilannya seperti ini kita pilih M BCA. Kalau klik BCA juga bisa tapi kalau saya M BCA. Terus di sini ada berbagai ada M transfer ya. Kita pilih M transfer di sini M transfer. Terus kita pilih BCA virtual account ya. seperti tadi ya langkahnya nah, seperti tadi kita ketikan 39 358 kalau ya, nggak salah tadi ya ini kurang satu kita isi tiganya nah, 39358 terus diikuti nomor kita ya 08 terus selanjutnya nah, itu nomor yang terdaftar di aplikasi OVO itu cara ngisinya. Terus kita kalau udah lengkap nomornya kita oke. Okay. Terus setelah oke okay, kita send ya. Kita send terus kita oke. Okay. Nah, ini ada tampilan seperti ini. Kita pilih oke. Okay. Terus nominal yang akan diisi. Karena buat contoh saya isi 10.000 aja. Nah, ini 10.000 terus oke. Okay. Nah, ini ada pilihan berhasil. Nah, ini udah saya isi ya. Uh, untuk 10.000. Oke, okay, itu aja ya untuk cara isi saldo lewat uh, M Banking BCA ya. Kita cek aja ini di aplikasi OVO tadi kan nggak uh, enggak sampai Nah, ini 296 ya. Saya refresh. Nah, 305 ya. Ini udah masuk berarti. Ini oke okay, cara isi saldo melalui M BCA. M Banking BCA. Ini lebih mudah lagi. Isinya lewat HP sendiri ya, M BCA. Itu aja itu aja ya cara isi saldo lewat M Banking BCA. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Terima kasih. Marilah kita saling berbagi informasi. Terima kasih.